Юхма Мишши 1936 ҫулта Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче ҫуралнӑ. Вӑл икҫӗре яхӑн кӗнеке авторӗ. Библиотекӑра унӑн хайлавӗсемпе романӗсене юратса вулаҫҫӗ. Юхма Мишши ҫырнӑ «Сенкер тутӑр» калав 1982 ҫулта пичетленсе тухнӑ. Калава вуланӑҫемӗн кашни сӑмахӗ чуна пырса тивет. Калавра вӑрҫӑ вӑхӑтне сӑнланӑ, салтак арӑмӗ Марине ҫинчен ҫырса кӑтартнӑ. Хӑрушӑ вӑрҫӑ илсе килнӗ выҫлӑха пӑхмасӑр Марине малалла талпӑнать, ачисене упрас тесе тӑрӑшать. Савнӑ мӑшӑрӗ вӑрҫа кайнӑ чухне парнеленӗ сенкер тутӑрӗ унӑн телейне упракан евӗр кил-йышне ӑшӑтса, чунне ҫӑмӑллатса тӑрать. Мӑшӑрне фронтран кӗтсе илеймест хӗрарӑм. Савнӑ ҫынни ҫапӑҫу хирӗнче пуҫ хурать. Тутӑрне вара Марине палсан та чи хаклӑ, чи сӑваплӑ япала вырӑнне хурса упраса пурӑнать. Эпӗ сире ҫак кӗнекене вуласа тухма сӗнетӗп.